Ecelinize geldiniz. Ecelinize geldiniz. Dündar Bey, Nikolay'la buluşmak üzere obadan ayrılmış. Benim ne istediğim belli. Kuluceyizar'ı istiyorum. Ve sen de bey olmayı istiyorsun. Bu ovaya bir daha gelmeyeceksin. Yıkıl karşımdan. Senin bir varise ihtiyacın vardır Osman. O varis doğana dek ne sen ne de ben bu belalardan kurtulamayacağız. Sen bunun ölmesini istersin. Çünkü aslında sen de Osman'ı seversin. Merak etme Yasemin Bey. Babada tek bir hain bile kalmayacak.